Ũkamba ve masaa wĩmbĩte ũmũnthĩ Wednesday, eh? Nĩ mũthenya wa kwĩka you are lady, kana you are woman. Kĩndũ extraordinary. Unique, kĩndũ, yes, unique ũtamwĩkaa daily, ũtamwĩkaa kĩla mũthenya. Ĩĩ. Ũla ũtambũa ũmũnthĩ. Nĩ kyaũ kĩnene waĩka you are lady? Extraordinary. Extraordinary. Namwĩa surprise, surprise, surprise. Surprise, surprise. Kakũlya ĩkũlyo yĩu. Ĩngĩ. Nĩ kyaũ kĩla ũtanaelewa? Ndikĩ nĩnaelewa. Nĩkĩ ndũnaelewa kana weka kwĩtyo ndũnaelewa? Aya, ndũkũlya ĩngĩ nũsĩ nyie. Nĩ kyaũ kĩnene wanenga you are lady kana you are woman? Nĩ kenda. You are woman who? Wĩva? Whether nĩ your wife, whether nĩ your girlfriend. Ĩla ũtatwaanĩte. Okay. Ũndũ ũla unique vyũ naĩka kĩveti kyakwa. Kana nasye are my lady. You are lady. Yeah, katwasye kĩveti kyakwa, nũndũ nyie nĩ kĩveti. Na ndio wĩthe wĩkio ĩla ũtatwaanĩte. Aye. Wĩkio girlfriend waku. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũndũ ũla mũnene vyũ namwĩka unique. My wife. Aka mpaka atelema, surprise. Ĩĩ, we faint. Ĩĩ, kũ faint. Ĩĩ. Ũsĩ wĩthe kata uo, ta uo wĩne anza. Ũndũ ũla mũnene vyũ. Surprise, atelema vakuvĩ a faint. Ĩĩ, vakuvĩ a faint. Ĩĩ. Nilura ũla yu vala nililikana. Ndusi ti maũndũ onthe nililikana. Ũndũ ũla mũnene naeka my wife. O wĩsĩ ũndũ ũsu mũnene ũyamba kũla kũu no nginya wĩthe nĩw'o ũlilikene. Ĩĩ, nĩw'o nililikene. Ĩĩ. Na atelema vakuvĩ a faint. Ĩĩ, wow. My God. Ĩĩ, kĩla mũndũ ũla ũtelema. Oh my God. Jesus. You are heaven sent. Mama. Ũndũ ũla mũnene namwĩka. Rĩu kava kũneena ũw'o. Ndũsĩ kava kũneena ũw'o. Tondũ naku no ngũsyoka ngũkũlye. Nyie ũndũ ũla nonaa naĩka mũnene vyũ. Kĩveti kyatelemile. Mpaka wethĩa onakyo kĩyĩĩsĩ. Kya vakuvĩ kĩfeindi. Ũndũ ũsu wakĩtelemia vakuvĩ ona mwei. Kyatelema mũno. Kũkĩkĩvu kĩtataĩe. It's your surprise, isn't it? Nĩyo nĩlilikene. Ye. Agole nũmevate mwĩtwa Annalisa Mwingai. Nĩ mwĩĩtu wa mwene Keroche. Tiwe Tabitha Karanja. Ĩĩ, ũla ma. Tabitha Karanja ũkwenda kĩvĩla kya senator. Kya senator kya Nakuru. Ĩĩ, katika Instagram yake aposti a champagne. Ti mũthemba wa ũkĩ. Ĩĩ. Wa ngili 60. Na ase nĩ zawadi kuma kwa boyfriend wake. Na we nde u date broke niggas. Ndena time ya broke niggas. Broke niggas nĩ ya majanja. Surprise. Surprise, nĩ na watu wale kama kanebu. Ũkĩ wa 60 ata, wa. Champagne worth 60,000. Waunywe ĩla ĩmwe kana? Eh? Champagne, champagne. Mũtũva? Mũtũva mwe mũzinga? Worth 60,000. Ũnola wa wala jamaa wa, oh. Ndasianiwe nola, wala. Wala wa weyikisye. Tiko tu, aisoma, ndo, ne kesi mpaka ũmũnthĩ, no yende. Abo atumiwe nĩ boyfriend wake. Nĩ boyfriend wake. Ha? Na asya ndena time ya kyaũ? Broke niggas. Ana itũ tũina time wa mũndũ wĩ worth 60,000. Actually, ona anene the opposite. We niggas. Nithyĩ tũina time yake at all. 60,000 nĩ wake, ngakwata nĩkĩtotho wa mũũnda. So we broke niggas. Tũina time ya madam ũũ. Surprise ĩla ndonya mũnenge, nene kũmwĩkĩa bwana.